العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى أبو سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى، ثم إلى أبو سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بن وصول وفرعيم، ثم إلى أبي الحبيب علي بن محمد الأمشي والدينا والد أموات وأموات المسلمين أجمعين. إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومن يخطب يصانه يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء
تخلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توساق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شأنه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط له من فائض المنة ما جرت فيه في أقداره القسمة فأرسل عليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة زهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بترد التكريم. اللهم
أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء جميع الرسل ما ذكروا. صل رب على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا له وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله فانتصروا. أزكى الصلاة وأمها وأشرفها يعطر الكون رايا مشرها العطر معبوقة بعبيق المسك زاكية من دينها رجو رضوان ينتشر عند الحصى والسرى والرب يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والبدر وعاد وزن مساكن الجبال كما يلي قدر جميع الباء والمطر وعاد ما هوت الأشجار من ورقه وكل حرف ولا يتلى ويستطر والواش والطر والأسماك مع نعمين يليم الجن والملك والبشر والدار والنخل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصفوان الرشاش والوبر وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم والمأمور والقدر وعاد نعميك التي بلغت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ خشروا وعاد بقدره السامي الذي شرفا به النبي نوال الأملاك وافتخروا وعاد ما كان في الأكوان يا سندي
بكل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذرون ملء السماوات والأرضين مع جبلين والفرش والعرش والكرسي وما حصروا ما عدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس حصروا تستغرق العدم جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبكي ولا يزرون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا ومن فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا
شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بكربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر وعد أقع فيما قد مر من عدد بعد في أوضع فيه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل والتشير وكل ذلك مدرك بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا يا ربي واغفر لقارئها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراتنا وكلنا سيدي للعفو مفتقر وقد أتيت ذنوبا لا عداد
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص البشر الكريم بالتعديل والتكريم، نبيت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، وتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأزهرت من سر هذا النور ما أزهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار زوره وبهر، فتعلقت همة الراقبين لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تقي بعشر في معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظت من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة وداعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروقان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائل التي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس، وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم.
وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شربته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصل في العلم القديم إلى من خصصت بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمت أنشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على لهذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر ليس ينحصر، وقد ديون لها الأخلاق ضائقات، وفرجي القرب عنا أنت مقتدر، وكن لطيفا بنا وفي منزلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر، بالمصطفى المجتبى خير الأنام، ومن جلالة نزلت في منهه سوار، ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار، ومن قد شرشع القمر، ثم الرضا
سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرر وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الحبر من زالت به الغيار والآل والصحب والأتباع قاطبة مجدنا ليل الدياج أو بدا السحر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب زهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباط الممدود.
فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجسل. إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سنة أخلاق نبيت الخيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره طيبت المجالس والمحافل. وصلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو طلقا عن سير الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجره ومكانه. أوصاف يسير قد تعالى مجرها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تلوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما كان والله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم. فعلي أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأزهر وسر الله الأكبر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة أهل السماوات والأرضين عليه. وأجري يا رب لطفك الخفي في أموري والمسلمين وأرني سر جميل سنك فيما نؤمل منك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تهبنا بها من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. وتعيذنا بها من شر ما استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا فاطمة. السلام عليك يا جد الحسن. السلام عليك يا جد الحسين. السلام عليك يا جد زينب. السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن. السلام عليك يا أم الحسين. السلام عليك يا أم زينب. السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد. السلام عليك يا أم فاطمة. السلام عليك يا أم رسول الله. السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. السلام عليك يا أبا الحسن. السلام عليك يا أبا الحسين. السلام عليك يا أبا زينب. السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها الأحياء منكم والأموات ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. الحمد لله على الإلهام
والشكر له على جميع الإنعام والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام أما بعد. Alhamdulillah kita masih diberikan Allah Ta'ala kesempatan kembali pada malam hari ini dapat berkumpul guna bersama-sama mengadakan acara rutinitas kita pembacaan maulid. Tadi kita baca maulid Habsyi, yang kita teruskan dengan pembacaan kitab agama, belajar ilmu tauhid. Sekarang kita akan mempelajari tentang sifat Allah Ta'ala yang keenam dalam urutan pelajaran kita, yaitu wahdaniyat. Wahdaniyah artinya esa. Esa itu tunggal, ada duanya. Kalau satu ada duanya, kan satu semuanya dua. Tapi kalau tunggal itu ada istilah dua lagi, tunggal atau esa. Bahasa nang baharinya kan disebut esa, tunggal. Maka lawannya adalah ta'addud. Lawannya adalah ta'addud. Ta'addud artinya apa? Berbilang. Arti berbilang itu lebih pada satu. Lawannya ta'addud artinya berbilang. Jadi Allah Ta'ala itu pasti satu aja tunggal, mustahil ada sesamaannya. Nah, maka di sini ulama mengatakan itu ada 5. Nang mustahil itu 5 macam. Nang bertentangan dengan keesaan Allah ada 5. Pertama, Allah Ta'ala itu esa tunggal pada perbuatan. Maka perbuatan Allah itu hanya Allah yang punya perbuatan. Nang lain tidak ada bisi perbuatan. Kalau ada juga lain bisa perbuatan, itu hanyalah secara lahiriahnya. Tapi kalau hakikatnya itu tidak punya perbuatan. Karena kita ini misalnya bergerak atau berdiam, berhinak atau kita guring, kan? Itu semuanya Allah yang menggerakkan dan mendiamkannya. Kita kada bisa perbuatan sama sekali. Itu pada hakikatnya. Maka dikatakan kita berbicara atau kita bergerak atau kita berdiam atau kita bernapas atau kita tidur, itu hanyalah sambatannya saja. Tapi kalau sabujurannya, kita bergerak digerakkan Allah, kita berjalan dijalankan Allah, kita guring diguringkan Allah, kita berhinak dikawakan Tuhan berhinak, dan sebagainya. Selalu kita ini ditolong oleh Allah. Bila Allah enggak ada menolong, ya tenang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un dah. Kada gitu ditolongi orang. Nah, cabut orang sudah pertolongannya. Ya tak, game over sudah kan. Nah, the end. Habis riwayatnya sudah. Nah, itu kan. Yakinkanlah apa yang terjadi itu semuanya adalah perbuatan Allah. Berilah kita sambatlah. Kita sampai di muntung berilah. Kalau kita perhatian belajaran, lah kita nyebut untuk belajaran apa? Yang terjadi alam semesta ini adalah perbuatan Allah. Jangan di alam semesta, di awak kita nih kan. Apa aja terjadi itu adalah perbuatan Allah. Cuma ngaran perbuatan itu kadang mesti berjapai. Yalah. Aku kan muti mikrofon kan, aku menjepel mikrofon. Itu kalau kita memandang secara lahiriahnya kan, seolah-olahnya kan bila nang memperbuat tuh kayak berjepel dalam perbuatannya. Padahal ada usaha kita menjaga Allah Ta'ala. Kita di dunia ini kau akan menggerakkan tanpa menyentuh. Apa contohnya? Menggunakan remote, remote hidup TV kan. Ada di kan JP TV lah. Kada berjapai. Nah, Allah Ta'ala lebih sakti pada itu lagi. Lebih canggih pada itu lagi kan. Nah, jadi jangan kita anggap nanggaran memperbuat itu menjapai lawan perbuatannya. Adalah kita manusia kan menjapai perbuatan. Ada kan sentuhannya ada. Allah Ta'ala kada sama lawan makhluknya. Jadi Allah tuh berbuat bukan seperti makhluk. Kalau makhluk itu berbuat ada menjapai, ada kontak, ada menyentuh. Tapi kalau Allah berbuat tidak ada sentuhan, tidak ada seperti makhluk lah. Saya ceritakan. Bajapai kada, balapas kada. Allah Ta'ala itu bajapai kada, balapas kada. Bahkan lagi bingung tuh nainya. Bila kita kau menebak salah. Bila kita kau menebak Allah salah. Bila kita bingung, aku udah tahu kayak sebenarnya Allah itu nanti dicari. Kita harus bungol tentang Allah Ta'ala. Nah, bila ada yang merasa kenal dengan Allah, hakikat Allah Ta'ala kenal mestinya. Itu adalah cara yang salah.
Jadi kita ini ketika kita putus asa, aku kada tahu Allah Ta'ala itu asa bujurnya. Cuma aku yakin Allah ada, itu yang dicari. Ujar malaikat hajagan, ma'arafnaka haqqa ma'rifatik. Malaikat mulai lahir, mulai ada dari ciptaan Tuhan sampai hari kiamat ada putus-putus ibadat taruh, kada ibadat taruh, kada bampian ibadat. Ternyata komentarnya apa? Ma'arafnaka haqqa ma'rifatik. Kami kada kenal dengan Tian ya Allah sebenar-benar pengenalan. Apalagi kita nang ibadah kada nah. Begini, kita kan sangat kita nih jahil tentang Allah Ta'ala. Nah, Bapak, tentang orang ada dikatakan arif billah, kenal dengan Allah, itu kena sifat-sifatnya. Lalu dia menghayati dalam kehidupan dirinya, dalam pribadinya. Bukan dia tuh mengenal sabujurannya hakikat itu, kata itu maksudnya. Nah itu. Nah, pertama kita meyakini tidak ada yang berbuat selain Allah. Itu artinya tauhidul af'al. Menunggalkan Allah dalam perbuatan. Kita yakinkan di hati kita apa yang terjadi itu adalah perbuatan Allah. Sampai tidak waktu kita belajar nih. Sampai Allah telah menciptakan kebaikan. Ya, Allah telah menciptakan keburukan. Iya juga. Boleh kita sambat kalau kita waktu belajaran majelis taklim, boleh kita nyambat. Tapi kalau sudah kita praktek sudah keluar, kita menjalankan tauhid, bila baik-baik, alhamdulillah aku ditolongi Tuhan. Ya kan kita kan, alhamdulillah kita ditolongi Allah Taala, kawah hadir kami malam ini kan. Itu kan kita menisbahkan kebaikan kepada Allah. Tapi ketika terjadi nang haram-haram, jangan alhamdulillah di maling aku menyuntan berhasil. Nah, itu tambah dosanya lagi. Jangan kada alhamdulillah kan berusaha ada maling menyuntan. Tambah alhamdulillah pulang 2 kali dosa. Malahan bisa gena alhamdulillahnya itu pada menyuntan. Nah itu. Jadi bila orang melakukan maksiat itu nang buruk-buruk jangan disambat dimuntong. Itu dah aja maling toko nyuntan. Jangan ada Allah Taala nulungi kamu nyuntan tuh. Nah, boleh sambat itu. Itu namanya batu berusaha gena bisa pada maling menyuntan. Karena apa? Mempermainkan tauhid walaupun bujur jangan disambat. Nah, karena baik-baik, iya itu jar nang orang tuh hari ibadahnya ada bampihan nanti. Mulai pagi sampai ke sore ada yang digeunya ibadah terus. Jangan ada Allah Taala nunggu dah kawang itu. Bujur sambat jar apa gitu. Atau hadapan orangnya ikamnya tahola jadi kaum ibadah nih. Jangan ada Tuhan nunggu ikam tahu ibadah. Iya alhamdulillah jika mengatakan aku. Nah, kan terima kasihnya. Itu kan bahasanya dinyatakan. Tapi kalau malah ikan malingnya itu lah jangan ada Tuhan urugikan Tuhan nyuntan. Ngomong itu kan. Jadi sambat walaupun bujur jadi sambat. Itu bila apa aja wal khairu kulluhu laisa illa ilaika kan. Wasyarrun apa aja dah. La nansibu ilaika kan. Kejahatan itu kami tidak akan menisbahkan kepadamu. Jadi bila orang itu misalnya banu berdoalan Tuhan ya Allah dasar ulun juga pangulir, dasar nafsu ulun juga ya Allah nang keras itu kan pengadulan Tuhan. Walaupun pada hakikatnya nafsu kita tuh Allah juga gerahkan cuma jangan bila disambat nang buruk-buruk ke Tuhan itu kan kada badab. Itu artinya kurang ajar kan Tuhan. Nah sudah itu artinya tauhidul af. Nah kita nih kalau memalahkan tauhidul afal nih kan jadi wali Allah Taala. Engkau malakan tauhid apa atau malakan kita jadi wali Allah Taala sudah. Nah, ya kita nak mulai guring pulang nyatakan apa yang terjadi ini adalah perbuatan Allah. Nah, itu kan. Apa aja? Efeknya apa ya? Bila kita yakin perbuatan Allah, maka baik wala sarik lagi kita lah. Hana sarik di Allah Taala pun gawian. Tasarik Allah Taala aku aja. Nah, orang tuh bersabar. Jadi orang yang bersabar itu ketika tauhidnya main. Tauhidnya aktif. Orang nang kawa bersabar itu adalah orang nang kawa aktif tauhidnya. Tauhid apa? Jadi aktifakannya kawa sabar. Itu kan musibah ini kan Allah Taala manlaki nih. Nah, kawa sabar. Jadi bila mau karena musibah lalu amok loleh, bermembai kan, bagi mana nampar, menghantam ke orang, itu berarti lupa tuh lawan tauhidul af. Lupa bahwa Allah Taala ampun gawian itu pada hakikatnya lawan sehingga dia tidak bisa bersabar. Jadi tadi kau amalakan ini jadi wali yang sudah. Tauhidul apa? Dia hanya kan tauhidul apa? Jadi amalakan jadi wali sudah. Karena inya kadang mulai sarik, karena dapat musibahnya bersabar, dapat nikmat inya bersyukur. Karena ingat Tuhan memberi. Jadi kadang mau lupa Tuhan. Kalau sudah kawang malahkan tauhidul af.
itu kan. Memandang semua alam semesta ini adalah perbuatan Allah. Efeknya, bila dapat satu nakade nyaman, ia sabar. Bila dapat nyaman, ia bersyukur. Karena melupakan Tuhan. Ingat terus Allah Ta'ala-nya kada melupa. Gerak-geriknya itu kan selalu ia hubungkan dengan perbuatan Allah. Itu artinya tauhidul af'al. Mustahil nang lain pada Allah bisi perbuatan. Bagaimana apa terjadi narami di dunia nih? Itu semuanya adalah perbuatan Allah. Dan Allah tuh berbuat kada sama lawan makhluk. Kita kan tak. Kita kan deh berbuat mangkat mic. Menjepai lawan mic-nya lawan nih. Nah, menjepai kita makhluk. Cuma kita ini ditolong oleh Allah lawan nih. Bersuara ditolong oleh Allah. Mau timek ditolong oleh Allah lawan nih. Nah, anak lampu menyala ditolong Allah juga. Tuhan kadang nungi wajah lampu nih. Ya kan? Kamera kan aktif. Ditolong Allah Ta'ala juga kan. Mic-nya nih hidup ditolong Allah Ta'ala juga. Sabar dan ditolong Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala tuh kullu yaumin huwa fi sya'an. Kullu yaumin huwa fi sya'an. Setiap hari, setiap waktu, setiap detik, setiap masa Allah Ta'ala tuh ada terus bisi gawian. Nah, yaitu ya memperlakukan makhluknya ini kan. Nah, macam-macam baik perbuatan Allah Ta'ala itu. Kada saling apa? Kada saling ranayan kepada, kada saling istirahatan lah. Nah, ada terus gawin Allah Ta'ala itu. Kemudian yang kedua disebut dengan tauhidus sifat. Maka kita menafikan atau meniadakan ada nang lain pada Allah punya sifat. Nah, sifat nang lain pada Allah Ta'ala kada punya sifat. Allah punya sifat kudrat kuasa. Nah, nang bujur kuasa itu Allah aja. Nang lain kada kuasa. Maju aku kawa, mangkat aja. Mangkat kawa, 1 kilo kawa, 2 kilo kawa, 5 kilo kawa, 10 kilo. Nah, berat dah. Ada kan saatnya kada kawa lagi. Sapikol. Nah, tapi hira aku mangkat dia. Nah, kada kuat, berarti kita kuasa. Berarti kita ini kan Allah Ta'ala itu kan kawa tuh bang. Dah ada di bagian kawanya. Atau kita kawa aja 100 kilo mangkat ini tak lagi. Nah, ampe kawa. Atau ikam misalnya ilmu tahu. Napa aja tahu terus kau jawab tuh aneh. Pak ikam guring tahun orang. Hei profesor. 1 tambah 1 berapa profesor? Mengaruh profesornya kan. Guring kada aktif lagi. Kita tenang serba tahu nih. Ada saatnya kita jadi kada tahu lagi. Nah, Allah Ta'ala ngaran tahu itu ada bagian mengetahui terus. Nah, maka yang punya sifat itu hanya Allah. Kita ini sifat ada pada diri kita adalah sementara dan kada asli. Nah, kawi aja kan, kada uri kan, kawi aja kan kita ini sifat kita ini. Nah, buktinya kan bisa timbul, bisa tinggal. Lah, benu kau, benu kada, kan? Benu tahu, benu kada. Nah, kan? Itu dah. Benu melihat, benu kada. Benu menangal, benu kada kan? Kita ini kan. Nah, hidup kita ini aktif sementara ini lah. Nah, dari umur hidupnya sudah wadah guling bisa hidup kurangnya lah. Tapi kalau yang lainnya itu kan rancak timbul tinggal lah. Kawa, benu kada. Handak, benu kada lah kan. Bila seorang aja handak, orang aja kada hendak lah kan. Orang hendak ya seorang ada tahu. Kita perlu terus lah kan. Nah, berikutnya apa pulang? Nah, tauhid sifat tadi Allah Ta'ala itu punya sifat tuh kudrat seperti kudrat itu bang, kada mau kudrat tuh sampai 2. Nah, kudrat beda kudrat ini demo, kudrat itu 1 aja. Sifat Allah Ta'ala tuh ada 2. Dari 1 nama itu kan satu jenis nama tuh ada 2. Tunggal. Kemudian tauhidul zat. Nah, artinya apa? Nang lain pada Allah kada sama dengan Allah. Hanya Allah tuh tunggal. Nah, Allah tuh tunggalnya. Nang lain kada sama dengan Allah. Itu tauhid zat. Hanya Allah nang ada, hanya zat Allah nang ada, nang lain kada adaan. Kemudian bilang zat Allah Ta'ala itu kada sama dengan zat nang lain. Kita apa ya? Kita manusia nah. Ada kita mengandung bulu. Nah, kita mengandung kulit ya 100. Kita mengandung darah bujur. Dapat lawannya darah daging ya. Kita mempunyai urat ya. Utak bujur juga. Utak bujur juga. Nah, sumsum. Nah, atau utak lah urat. Kita punya
Tulang. Berapa tuh? 7 lah. 7 lah. Somsom atau otak, tulang, darah, daging, urat, kulit, bulu. Nah, 7 unsur badan kita ini. Nah, kalau bersatu 7-7-nya kan jadi manusia. Nah, berarti pulang roh pulang. Banyaknya kombinasinya loh nih. Kolaborasinya banyak kita nih. Allah Taala ada itu. Allah Taala ada itu. Allah Taala tunggal maksudnya. Nah, itu kan. Pokoknya kata kau dibayangkan nih. Yang penting wajib Allah Taala ada, pasti Allah Taala ada, selesai. Nah, inilah 5 kan yang kita tiadakan. Artinya hanya Allah nang tunggal, yang lainnya kadada nang sama dengan Allah. Kemudian dalilnya apa? Ayat Al-Qur'an yang sudah kita hafal berdaan, yaitu qul huwallahu ahad. Itulah dalil wahdani Allah Esa. Apa dalil Al-Qur'annya? Qul huwallahu ahad. Nah, artinya katakanlah dialah Allah yang Maha Esa. Esa pada zatnya, Esa pada sifatnya, dan Esa pada perbuatannya. Nah, gunakan akalmu, gunakan logikamu, gunakan pikiranmu untuk mendapatkan keyakinan bahwa Allah Esa. Kenapa? Jikalau zat Allah Ta'ala itu tersusun, misalnya Allah Ta'ala itu kan juga ada kolaborasi, ada komponennya kan, tersusun atas apakah tentulah dia sama dengan makhluknya, dia sama dengan Tuhan makhluk. Pokoknya kayak apa aja kisah-kisah makhluk ini Allah Ta'ala belain. Nah, makhluk ini kan pasti ada komponen-komponen nah. Walaupun satu sel aja, sel itu kan udah halus, ada tuh kurang pecahannya. Apakah komponennya ada? Maka Allah ada kayak itu. Tidak sama dengan makhluk. Lalu ia akan berhajat kepada yang menciptakan. Namun Allah Ta'ala itu sama lah makhluk, berarti memerlukan Tuhan berarti juga. Nah, kita ini kan 7 komponen pada diri kita nih. Nah, kita ini kan menghajatkan kepada Tuhan yang menciptakan kita, Tuhan memberi kita kehidupan, Tuhan memberi kita rezeki, Tuhan mempertahankan kehidupan kita. Nah, itu kita berhajat dengan Tuhan. Dengan Allah SWT. Allah Ta'ala ada sama dengan kita. Tuhan sama dengan kita, perlu kepada Tuhan juga. Nah, maka salah itu. Dan ini mustahil. Dan jikalau sifat-sifatnya seperti kudrat dan masing-masing lainnya, seperti kudrat dan masing-masing lainnya lebih dari satu, tentulah baharu. Amun sifatnya kudrat bahari ya kada aktif lagi, besok pulang kudratnya Tuhan kuasa, besok pulang kuasa bahari hampir aja. Mungkin itu kisahnya bisa. Berarti baharu sifat tuh ada awalnya kan. Nah, padahal sudah lewat kepastian kidamnya Allah. Allah tuh kidam, sifatnya kidam ada awal. Dan jikalau ada yang lain darinya punya zat, sifat atau af'al seperti dia, tentulah yang lain itu menyamainya. Namun ada samaannya, pas Tuhan berhamburu jadinya kan, banyak jadi Tuhan, namun ada menyamai. Dan ini adalah keaiban dan kekurangan. Karena bila ada samaannya, berarti ada harap lagi. Nang harap Tuhan kan ada samaannya loh nih. Ada kalau orang tuh kan bila ada nyamai ampih, nukar baju kan, sakampuan dan samanya baju nih. Malawat kami caca tuh bang, baju kau hinyar nah. Isoknya ada nukar sama itu juga. Wah, jual baju kau nih. Wah, jual kebaca buruk, jual baju kan. Biar dia siapa kehimpalnya, mending jual. Tiwas ada nyemai sudah. Wah, ada kan sombong bener leh. Ujian semandar sombong amat bener kan. Mandra kan, ini Mandra lawan siapa kalah? Gara-gara berarti tiwasannya lawan Jujun gitu. Itu kan. Nah, itu apa lagi saya tadi, dan kekurangan. Beda-beda Tuhan itu adanya nyamai kurang berarti dah. Nah, karena ada sakti lagi kamu ada sama, maka mustahil Tuhan ada nyamai. Karena akan memastikan kelemahan. Bila Tuhan itu sama, lemah jadinya. Karena buktinya kan adanya nyamai itu lemah sudah. Artinya kada harap lagi, kada sakti lagi. Padahal ketunggalan itu adalah sifat kesempurnaan. Ketika Allah itu dijaya, tidak ada nyamai, itulah nangaran kesempurnaan. Maka kita yakinlah Allah itu Esa, arti Esa itu tunggal, kadada sasamaannya. Nah itu. Kadada sasamaannya. Ya Tuhan badan Tuhan bertempat, berarti bahajat lawan makhluk. Nah, jadi apa? Tuhan bertempat. Kan kita ini bertempat ini, jadi kita kawah dunia ini kan. Mungkin kita kada bertempat, benar-benar diam. Mana? Berarti kita bahajat lawan tempat. Kita makhluk, tempatnya makhluk juga kan. Diulah Tuhan kita bahajat lawan makhluk yang lain itu tempat. Nah, kan? Nah, maka Allah Ta'ala mustahil bertempat. Bila Tuhan bertempat, hilang wahdaniyat mana? Buktinya kan, bila Tuhan bertempat sama makhluk. Bila sama makhluk, berarti Allah Ta'ala jadi kekurangan jadinya kan.
Karena hajatlah makhluk. Nah itulah. Jadi kan kita yakinkan Allah tuh ada tanpa tempat. Itu kan ada. Sudah titik kayaknya bisa cari ini ada selesai. Nah, kalau mencari-cari, akhirnya apa? Salah debatnya kan. Ada tetamu dan salah alamat kan kita mencari-cari. Begitulah etikat aswaja Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah tuh ada. Yakin Allah ada. Kada perlu lagi mencari kayak apa di mana kan perlu lagi mencari ada tempatnya titik. Kemudian lagi Allah Ta'ala memberikan nikmat kepada kita sebagai umat Nabi akhir zaman. Nabi kita itu punya keistimewaan, syariat beliau itu sudah disempurnakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sempurna sudah kan, kada ada cacat dan kurangnya, kada ada kekurangan, kada ada kelemahannya kan, sempurna syariatnya Rasulullah SAW. Sebagaimana Allah berfirman, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Habis saya kan dari sudut pandang manhaj Islam itu sempurna. Nah, lalu kan ayat ini digunakan orang untuk menyalah-nyalahkan gawean kita ini. Apa ajar? Islam itu sempurna kok dah. Nah, berarti ya kalau Islam itu sempurna, turuti ya Islam zaman Nabi. Nah, kan? Ketika turun ayat ini, Allah menyatakan Islam itu sempurna sudah. Karena agama Islam sempurna sudah itu di zaman Rasulullah. Nah, ketika Allah mengatakan Islam sempurna, bagaimana waktu zaman Rasulullah ibadah orang? Lalu takuninya, adalah aja zaman Rasul itu memuritan. Adalah surah memuritan zaman Nabi. Hadirilah, ramaikanlah tablik akbar, pembacaan maulid oleh Rasulullah sendiri, dan akan disampaikan qari membaca Quran sahabat ya Nabi, misalnya siapakalah Bilal bin Rabah misalnya kan, dan akan dipukul terbang oleh Sayyidina Umar dan teman-teman misalnya kan, grup orang tua Madinah misalnya kan, tua apa namanya, adalah dari itu di Nabi. Dan ceramah akan diisi ceramah tunggal oleh Rasulullah sendiri adalah. Berarti kita tadi jangan acara-acara itu bid'ah apa nih menyalahi lampu Nabi kan, maka sudah sempurna. Nah, kurang ditambah hijah. Nah, dihantamnya. Asalnya kita dihantamnya kita akan ibadahannya gewen kita ini menambah di agama. Atau orang aja bila hendak nang sempurna apa? Bila hendak Islam nang bujur itu turuti Islam zaman Nabi. Maulidan adakah maulidan zaman Nabi? Kada ada. Jangan bermaulidan. Zaman Nabi adakah orang apa lagi pada maulidan kita nih? Nabi naramin apa? Apa lagi ya? Maulidan diantaranya lah. Baca burdah alhamdulillah. Nah, apa lagi misalnya? Apa macam-macam lah angin-angin kita ini kan dipadakannya menyimpang karena balain pada zaman Nabi orang ma'ruah. Nah, adakah zaman Nabi suah misalnya, oh beseruan ya Rasulullah beseruan manigi hari di rumah Abu Bakar malam ini bisa disuah tetamu zaman Nabi ada riwayatnya orang manigi hari kan menuju hari menyalai 40 70 100 mahawal tidak zaman Nabi oh beseruan ya Rasulullah mahawal dari disuah tetamu atau Nabi kan mengadakan haulan sipakalah haulan istilah dijah Nabi kan. Nah, apakah kita ini salah gawin kita ini? Nah, kemudian lagi bagaimana kep? Nah, bagaimana kep? Suahkah Nabi bagaimana kep si saman? Nyatai kada suah. Si saman tadi pada Rasulullah. Suah karena ujung dekat si Abdul Qadir Jilani. Nyatai kada suah. Si Abdul Qadir Jilani jauh zamannya setelah zaman Rasulullah. Malah 600 tahun kemudian kan nyat lahir si dia nih. Nah, kayak apa gini kita ketika dipadakan orang kita nih menambahi kita kada menambahi. Kita nih melestarikan. Nah, ngaran melestarikan tuh sudah ada barangnya lalu dikembangkan, diramayakan. Lah, kita ini bermaulidan, kita ini bukan menambahi agama, tapi kita melestarikan ajaran agama. Kita misalnya menuju hari apa nih manigi hari, menuju hari menyalai 40, 70, 100 mahal. Kita tuh bukan menambahi agama, menambahi ajaran agama, tapi kita melestarikan yang sudah ada.
Apalagi tadi? Apa? Bermaulidan, mahawal, apalagi? Baca manakib. Nah, baca manakib itu pun kita bukan menambah-nambah dalam ajaran agama, tapi kita melestarikan. Siapa yang pertama-tama membaca manakib Siti Khadijah? Siapakah daripada orang Islam ini yang pertama-tama membaca manakib Siti Khadijah? Siapa? Rasulullah sendiri. Rasulullah itu sering membaca manakib Siti Khadijah. Cuma Nabi itu baca manakib kata kayak kita, Bang. Mana buku manakibnya aja. Nah, baca manakibnya kata kayak itu. Rasulullah itu kan mengisahkan bagaimana pengalaman Sirin bersama Siti Khadijah. Itu ngaranya baca manakib. Nara manakib itu mengisahkan tentang kebaikan orang yang sudah meninggal dunia. Rasulullah yang pertama-tama baca manakib Siti Khadijah. Jadi kalau kita baca manakib Siti Khadijah, kita tuh ngaranya menjadikan sunnah Nah, setelah itu lalu berlakulah bagi semua. Siapapun umat Nabi Muhammad yang bagus-bagus, maka kita kisahkan cerita-cerita hidupnya yang baik-baik. Itu ngaranya pembacaan manakib. Dan Nabi sendiri pun memesani kepada umatnya, "Udhkuru mahasina mautakum." Sebut-sebutlah kebaikan-kebaikan orang yang sudah mati di antara kalian. Jadi bagus kita menguyain yang baik-baik orang mati itu. Wa kufu an masawihim. Tahan muntungmu, tahan lidahmu daripada menyebut-nyebutkan keburukan orang-orang sudah mati. Si arwah itu kam toh lebih ikam. Semuanya ikam asam orang itu diunduhnya habis di masa malaman. Bila musim asam kamu tak awat bang, asam tu mangga di rumah tu pindah hentangan, pindah sakit, pindah sudah masak, pindah sudah gunal terima tu bang, sakarong yang mau ngokot arwah si anu tu beri, tawaan tawane, musim rambutan ya juga, semua arwah tu kamu aku beri sama rambutan, pas patah anunya nih dahannya, mendebok gue ke tanah, isoknya berurutnya, atau tawaan kan, jangan orang sudah mati jangan disambati keburukan. Itu Nabi kada senang, kada suka Nabi kalau ada umat itu menyebut-nyebut keburukan orang yang sudah mati. Menguyang-uyai orang mati dikuyai pulang kan? Nah, orang mati sudah dikuyai pulang. Bisa datangnya ana mulai kubur oleh keluar. Napang uya aku aja. Pulang kami ngana. Iya, ada tingginya. Atau dikubur dalam mimpi kada tingginya. Apa iya? Mau uyainya terus. Nah, jadi kan yang baik-baiknya jadi Nabi sendiri memesani supaya kita sering menyebut-nyebut kebaikan orang yang sudah meninggal atau wafat, sehingga muncullah dari itu hadis, muncullah kenapa kita mengadakan pembacaan manakib. Jadi manakib itu bukan menambah, tapi melestari. Maulidan pulang. Kenapa isi maulidan? Maulidan itu isinya membaca salawat itu siapa nyuruh baca salawat? Siapa nyuruh baca salawat sih Pak? Allah Subhanahu wa taala kan? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Itu perintah Allah supaya kita bersalawat dan salam. Bila kita bermaulidan, kita bersalawat, berarti kita ini melestarikan ajaran agama. Maulidan apalagi isinya pembacaan sejarah Rasulullah. Sejarah Rasulullah itu diajarkan turun-temurun. Mulai Nabi dia kan mengisahkan. Nah, jadi Nabi itu mengisahkan kehidupan beliau kayak ini kan. Sahabat mengatakan, sahabatnya pulang mencatat sejarah Nabi itu kan dinyatakan kan, lalu dikisahkan pada generasi setelahnya. Lalu ada muncul kitab-kitab tarikh, kitab-kitab sirah. Ya, baca Maulid ini kan, baca Maulid ini baca sejarah Nabi. Di mana kita bid'ahnya, di mana kita menyimpangnya, di mana kita menambah agama. Kita ini melestarikan. Apalagi mahawal pulang, ma'ruah. Napa orang ma'ruah mahawal itu isinya apa acaranya? Pertama baca Yasin. Yasin itu Quran kalian enggak? Siapa nyuruh baca Quran? Suruh siapa nyuruh kita baca Quran? Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah nyuruh kita baca Quran. Kita baca Yasin. Yuk, mana kita menambahi agama. Orang mahawal kita baca Yasin. Baca Yasin itu perintah agama. Dimana kita menambah agama, menambah perintah agama. Itu sendiri adalah perintah agama. Karena menambah kita lah ajaran agama. Itu kita hanya melestarikan ajaran agama. Nah, pagi membaca Yasin pagi. Orang bertahlil, berzikir, iya, ada zikir, ada salawat, ada tasbih. Semuanya itu adalah perintah dari Allah. Allah nyuruh kita berzikir, Allah nyuruh kita bertasbih, Allah nyuruh kita baca salawat. Imannya pernah berdoa. Siapa nyuruh berdoa? Allah Ta'ala juga akan berdoa. Nah, doakan. Wastaghfir laka wastagfir lidzambika walil mu'minat.
Minta ampunlah kepada Allah untuk dirimu, walil mu'minina wal mu'minat, dan untuk semua orang beriman, laki-laki perempuan. Orang berdoa dalam haulan itu ada mendoakan orang yang sudah wafat. Perintah Allah juga supaya mendoakan orang yang sudah wafat. Atau secara umum orang beriman didoakan. Nah, itu doa ada perintah agama juga. Kemudian habisin apa? Orang mau habisin apa caranya? Imbah berdoa apa? Imbah berdoa. Nah, makanan lagi tadi gila. Nah, makanan lagi. Al-Fatihah. Suruhnya makanan, Pak. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ولما نظم الفكر من دواوين اوصاف المحمديه وقودا توجهت الى الله متوسلا بسيدي وحبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ان يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الاعمال المقبوله وتوجهي في التوجهات الخالصه والصلات الموصوله. اللهم يا من اليه تتوجه الامال فتعود الظافرة، وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد واكسر عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك حافظ سرك وحامل غاية دعوتك الشاملة. هلا بالأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومصدر قاسم إمدادك في عبادك وساكي كوكس إنشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطواقنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا في شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تهرقنا فيه من نيتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ترك اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان والسائل بما سال والمؤمن بما أمن، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره وعم ببركته وشرف وجهته وأولادنا ووالدينا وعلى قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأمطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين واقض إلينا المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، ونشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، وفي الحجز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا
ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقام واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لخمسة نطفي بها الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لخمسة نطفي بها هر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما لخمسة نطفي بها هر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. الله منكم.